yeni sizathu sifumaneke incwadi engene kuyo nenkonzo kaZanathi amazwi namhlanje ndizothi ke ekugqibeleni ndicela nilandele lizwi lokuqala umaneka kuyona isahluko sesine isahlukana naso sesine wathi uYehova uyalungisa na ukuthi uvuthe umsi lithi ke ungayeka kufumaneka uLuka isahluko sahlukana no-36 ngoko ke yibani nenceba njengokuba naye umhlo eye wanenceba masiwaphindeke la mazwi sina wathi uYehova uyalungisa na ukuthi uvuthe umsindo ngoko ke yibani nenceba njengokuba naye awethu sezulwini nceda undincede ndibe nomonde nenceba kwabazalwane nodade bam ndincede ndingabi namsindo kodwa ndibonise inceba neqoqa kubo bonke abasuka enkosi amen. Xa sizoya ke emthandazweni ngizolungisela indawo yokuva to program direct memu ndiyazi uba ngabantwana bam xa ndifuna ukwenza i-confession nam ndinabo abantwana bakho esisuka kude bazondiculela abantwana bazothi xa becula bazofunda ke nabanye icula likonzima kodwa abantwana bam bona bayalazi icula futhi kangakala kaZanathi icula uyalazi so abantwana bazoqala icula uqalekela sikwazi uba siye emthandazweni. Tina